Урыстәылантәи Аԥсны зыԥсы зшьоз аҿар апатриотцәеи аԥсуа сахьаҭыхҩы Илиа Ҵәыџьбеи Аҟәа еибадырит. Дара акыр иазҿлымҳан ҳҭоурых, ҳҵас, ҳқьабзқәа. Илиа Ҵәыџьба иажәақәа рыла, рышьҭахьҟа ианыхынҳәуаз иҟарҵаз аҳәарала ириҭеит иҭихыз асахьақәа. Урҭ ҵакыла еиуеиԥшымызт. Ҳанеибадыр, дара абни афейсбук ала сусумҭақәагьы, нас убри иахьҭазгалоз иахәаԥшын, игәарҭеит, иргәаԥхеит. Абри дҳаԥшаауеит рҳәан, дара роуп са сзыԥшааз. Ҳусумҭақәа иҵегьы аҩны исымақәаз смастерскои аҿгьы инеины санырба, абас аидеиа ҳазцәырҵит рҳәеит, иҟаҳҵар ҳҭахуп рҳәеит. Аусумҭақәа исымаз аҿыцқәа иҟақәа зегьы еизызган аграфикақәагьы, аха 20 усумҭа рысҭеит. Урыстәылатәи аволонтиорцәа Пермь атәылаҿы Чаиковски ақалақь аҟны еиҿыркааит аԥсуа сахьаҭыхҩы Илиа Ҵәыџьба иаԥҵамҭақәа рцәыргақәҵа. Иара иҭааз рхыԥхьаӡараҿ иҟан аҟазараҭҵааҩцәа, ақалақьтә еизара адепутатцәа, асахьаҭыхыҩцәа. Урҭ иазгәарҭеит иҭыхымҭақәа афилософиатә ҵакы шрымоу. Ари ацәыргақәҵа акыр ишацхраауа Аԥсни Урыстәыла арегионқәеи реиҭанеиааиреи реиҩызареи рырӷәӷәара. Ацәыргақәҵа иаҭаауаз иршәуаз ахәԥса еизганы идәықәҵахоит Донбасс ахақәиҭтәразы еибашьуа ацхыраара рзыҟаҵаразы. Ацәыргақәҵа иаҭааз убасгьы Илиа Ҵәыџьба ииашьара иазааигәаз Донецк фырхаҵарала иҭахаз Дмитри Ҵәыџьба иҭоурых еилыркааратәы аҭагылазаашьа рыман. Илиа Ҵәыџьба иҳәеит ас еиԥш иҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа Урыстәыла егьырҭ ақалақьқәа рҿгьы шеиҿкаахо. Абарҭ аволонтиорцәа аԥхьа Новороссийск иҟарҵеит актәи ацәыргақәҵа, уа ҩ-сиужетк ыҟоуп. Актәи ацәыргақәҵа уа иҟарҵеит, ибзианы ишьахәны. Аҩбатәи ацәыргақәҵа Чаиковски иҟарҵеит, уажәы ахԥатәи Ижевск иҟалоит, аԥшьбатәи Калининград иҟалоит, нас Донбасс иҟарҵар рҭахуп, нас Краснодар иҟарҵар рҭахуп. Абас хәба-фба регион аҿы абас иҟалоит Урыстәыла. Убас ргәы иҭоуп, дара ус рыӡбеит. Иҳәатәуп аԥсуа сахьаҭыхҩы иаԥҵамҭақәа раԥхьатәи рцәыргақәҵа ахьеиҿкааз Чаиковски ақалақь аҟны ишынхо 75 000-ҩык инарыцны ауааԥсыра. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.